Hi, welcome back to my channel. This is me, Zeliangrong Kuame. Here below the videos, you'll find the red buttons here and press the bell icon to get more notification of the updated videos. Thanks. Subscribe to Fresh Talk. Yes. Subscribe my channel. Hello guys, everyone. This is Fresh TV. Fresh TV. Fresh Talk. I request everyone to please subscribe his channel. Thank you. Hi, Zeliang. Hi. See, how is our curry? Very nice. Very tasty one. This is fish. Dal boil, dal boil. Pagi. Please tell our viewers to Dal wala thumbs up. Hi. So, please tell our viewers to subscribe my channel. Gi ram te. Boy. Kebang cakang. Re. NSM bo tak ga le ko, ya gi di nya te ko. Foundation Day ga. NSA. Naga Student Association. NSA. Atlong Unit. NSA. This is Zeliang YouTube channel. Yo, yo. Yo, yo. Please subscribe karo. Ex-president. Sa. Our ex-president is Hai na, Zeliang gu channel subscribe te lo, pe pe pak la i hang ra ge. Ya, Zeliang Zeliang Pasu. Ha? Yo, aku subscribe te pe no tak te nang mai. I only need subscriber. Zang ne YouTuber ko da, kena. Mix TV ko. Hello. Hello, hello, hello. What is this? Hi. lang ko, mi so wang re re. That is not the way, okay? Oi, mister, what are you doing? I'm making my food. Food. That is not a proper place. Huh? The bike is not a Like and subscribe. From Ding River. Fresh local fish. Namaste. Exhausted. Today is NSA Foundation Day. Done la. Today is NSA Foundation. Present president of NSA. Yo. I hope you like to say something. So he's eating like anything. Yo, yo. Sir, please say something. Now it's little bit dark, that is why we didn't see. His face also very pasina, pasina. Yo, yo. Hello, sir. Bak choy is very tasty. I eating again and again. Ai Zeliangbe gu ge haimena subscribe tew ra da, zai like ka che, dabu ne tap, tap kai do. Rangkâng ngoi na pa mpui sei lang ai de, bau la da, na kyo. Sure, sure. Team te sure gi. Hi, please subscribe. Thank you, thank you. Hi. Ne, dal ram tu da. Mai ka ne se ko ko bi se mat te bi ya. Dam du, bi ko be ra bi ke, bi ke, bi ke. Yo. Bi ke ni, ke tau dan dan.